sources amenewo achomanika amene ndithu ndi phungu wa dera lino la Chikwawa North. Ndi tsiku labwino, tsiku loti ndithu kuli dzuwa, monga mukudziwa kuno ku Chikwawa kumatentha, ndipo tsiku la lero zachitikanso chimodzimodzi, kwakhala kuli dzuwa kwa panopa likuoneka kuti likupepukirako, mukuti anthu ambiri akukhamukira. Msonkhanowu tikupatsirani wonse kuyambira mayambiriro mpaka kumathero, ndipo kufikani kuchokera pakanema wanu okondedwa wa MBC TV komanso MBC Radio 1. Tikhale tikupatsirani ndithu china chilichonse chimene chikhale chikuchitika kuno, ndipo padakali pano mmene mukuonera chithunzi kapena mmene mukumvera pa bwaloli pali Danlu amene ndithu akuyimba ndithu nyimbo ku khamu la anthu limene ndithu lasonkhana pa bwalo limeneli la Chikwawa. Kumsonkhano umenewu sikuti kuli anthu osiyanasiyana amene ndithu akhale akulankhula makamaka pofuna ndithu kucheza ndi khwimbi la anthu limene lasonkhana kuno. Mmene nanenera kuli a Richard pamenepo ndikulankhula pofuna ndithu kulandira anthu amene ndithu asonkhano pano, amene ndithu akulankhulawo ndi amandimvana amenenso ndi phungu wa kuno ku Chikwawa. Ndiye kusiyeni m'manja mwa amene wa amandimvana amene padakali pano ndithu akulankhula pofuna kulandira akuluakulu osiyanasiyana amene afika pa msonkhanowo. Dr. Lazarus Chakwera awinanso, mwana wathu chomanika awinanso, Honorable Secretary General, ife tonse tikati ife tonse tikavota. Tikumvana ready? Yayaka moto Chikwawa lero. Chabwino amandikumbusa papa kunena kuti ayi slogani inaphunzisidwa mwabwinobwino, ndiye tifuna tione ku Chikwawa chipakira mwamba. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera onabo chimwendo, onabo chomanika, ife tonse zikomo kwambiri. Olemekezeka a Secretary General, Secretary General athu achipani chokondeka chipani cha Malawi Congress, olemekezeka Richard Chimwendo Banda MP, komanso ndinu nduna yona maboma ang'onoang'ono. Olemekezeka a Vice President achipani cha Malawi Congress, olemekezeka Mai Abida Mia MP, komanso nduna yona za madzi. Olemekezeka a Moses Kunkuyu amene muli anduna amene mmaona za zofalitsa nkhani, komanso campaign director wa chipani cha Malawi Congress. Olemekezeka a director of youth, olemekezeka baba malondera MP, komanso deputy minister wa transport. Olemekezeka a Peter Dimba amene muli anduna amene mmaona za ntchito muno Malawi. Olemekezeka regional chairman ndi timu yonse ya ku region muli pano. Olemekezeka National Executive Committee yonse mwapaderadera. Olemekezeka Owen Chomanika MP wa dera lino, komanso nduna ya Natural Resources. Bwana mosataya nthawi, chilichonse chimatsogozedwa ndi Mulungu. Mu nthawi ino ndiyapemphe abusa amene analekezedwa kuti abwere atitsegulire ndi pemphero. Fikani kutsogolo kuno mutitsegulire ndi pemphero
tipitirize programu yathu. Pamene akutitsegulira ndi pemphero, agule wamkulu mukonzekere, agule wamkulu mukonzekere, ikangotha pemphero kuti mubwereretu m'bwalo muno. Nthawi ino odzatipempherera nthawi yanu. Chibwino tikonze pang'ono akuti gule wamkulu akukonzekera, ndiye tiyapatse nthawi bwinobwino, koma panopa tipempha kangomaliza pemphero kuti abale athu ochokera ku Lilongwe achisamba mubwere mutisangalatse kutsogolo kuno. Nthawi ino tilandire mdalitso wa Mulungu. Tipemphere. Atate wathu, mfumu ya ulemerero, mu dzina lopambana mayina onse, dzina la mwana wanu Yesu Khristu, tifuna tikuyamikeni chifukwa cha zabwino zonse zimene mumatichitira. Mfumu yanga, kalunga wa mtendere, tasonkhana pano ndi nduna zathu, mafumu athu, pamodzi ndi ife tonse. Chotero kuti Ambuye tikupemphani kuti mutsogolere msonkhano umenewu. Atsogoleri athu aboma zimene zili nduna zathu zili nazo zofuna kulankhula nafe. Mfumu ya ulemerero, kalunga wa mtendere, ndipemphera kuti muwatsogolere pa cholankhula china chilichonse chimene akalankhule pano. Mukwezeke, mulemekezedwe chifukwa ndinu wabwino. Tikukaniza mzimu wina uliwonse wachisokonezo mdzina lanu kuti ukakhala wopanda mphamvu ndipo ukakhala wopanda gawo, chifukwa inuyo muli nafe pompano ndipo mukutsogolera msonkhano umenewo. Mukwezeke, mulemekezedwe mfumu yanga, mu dzina lopambana mayina onse, dzina la mwana wanu Yesu Khristu, ndatukulira zonse m'manja mwanu. Amen. Amenewo anali abusa Tembo kutitsegulira ndi pemphero pa msonkhano wathu wa lero. M'manja mwawomo abusa, m'manja mwawomo, m'manja mwawomo. Mu nthawi ino ndipemphe azimayi achisamba kuchokera ku Lilongwe. Tidakakonda mutakwera ku mtunda kuno kuti abale athu akutsapa, abale athu akwatiye kasisi, abale athu akwarombondera ali pano kuti aone kuti mmasakaniza motani.
zikomo kwambiri azimayi kuchokera ku Lilongwe. Iyembo ndikudziwiratu kuti aphale antsapa mpochoka azimayi akutengera tumbo mafoni nambala pa. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Ona bochomanika. Ona bochimwendo. Ife donse zikomo kwambiri amenewo anali azimayi achisamba kuchokera ku Lilongwe. Bwana, tisanapitirire ndi programu yathu pamalo pano tadalitsika talandiranso ma MP aku nyumba ya malamulo kuchokera madera osiyanasiyana, ena kuchokera kumpoto, ena kuchokera chigawo chapakati, ena kuchokera chigawo chakumwera kuno. Takunyadirani ma MP athu. Pophatikiza pamenepo palinso atsogoleri ena amene abwera kuchokera ku National Executive Committee amene atijoyina pompano. Popitiriza ndi programu yathu, bwana, mundilole nthawi ino ndiyayitane atiye kasisi kuti abwere atilandire kudera lalo kuno. Atiye kasisi ali mbwalo ndikonzekerese gule wamkulu mwa nsanga kumene muliko. Nthawi ino gogo chalo wathu atilandire. Zikomo kwambiri. Choyamba tipereke ulemu kwa mlendo wathu olemekezeka bwana Chimwendo Panda. Tikuti ulemu wanu. Ulemu upite kwa Moses Kunkuyu, ulemu wanu. Ulemuso upite kwa Mai Mia, ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa bwana Owen, ulemu wanu. Bwana, chachikulu chomwe ndayimira pano ndikukulandirani. Ndipo mukhale omasuka. Komabe ndi lemekezeso bwana wathu Dr. Owen, Dr. Paramount Chief Lindu omwe alipo mpano ndikuti zikomo kwambiri. Komanso mafumu onse omwe ali pano ndiolemekezeka onse omwe mwapezeka malo ano. Bwana, pano mafumu tonse akuchikwawa kuno takulandirani. Ngakhale akunsanja alipati alipo mpano. Mafumu onse ang'ono mutakuona kuti uku azaza. Mukhale omasuka pa fundo zomwe mwabweretsa pano. Bwana, ndisanapitilire ndikufuna ndithokoze pa zomwe mukupanga kunoko kuchikwawa. Zomwe mukupanga kuchikwawa kuno ife mafumu tikutha kuona ndi maso athu. Chifukwa chiyani? Posachedwa pomwepa timayendera zitukuko za Jesidi. Chikwawa chonse tazungulira kuyang'ana zitukuko zimenezi.
zituko zimene zikupezeka mu boma lanu tikuti zikomo kwambiri bwana. Bwana, malo ake omwe ano ndinkamapempha mafumu atandipempha kuti kudera kwanga bridge yali kubula. Ndinapempha pompano president ali pompano malo ake ano. Bwana ndikukuza ndikuti bridge imene idayambika. Ndipo kontrakita yemwe anali kumaloko amanyinyirika kugwira ntchito. Bwana Owen mothandizidwa ndi bwana aonjezera kontrakita wina. Bridge imene ikutani ikuyenda pakadali pano ndikuti tikuthokozeni kwambiri. Bwana ndimafuna ndinene chinthu ichi. Kuno ku Chikwawa timakhuzika kwambiri ndi madzi. Fuledi omwe mukunena uja kaya kudali ana amene ujayo kunoko anabwera kuzakhazikika. Ndikunena izi chifukwa chani? Mtsinje wathu wa Shire uja madzi omwe amachoka kumtundako anabwera kuzakhazikika mokuti panopo malo athu omwe timatenga ngati olima pano malo amene muli madzi okhaokha mokuti panopo ku Chikwawa kuno timadalira mudimba komano tisakunamizeni kudimba kuli madzi. Tikati tikakazala mbewu mapezeka kuti madziso akubwera kuzatani. Ndiyeno bwana mutiganizire kumtundako ndi a president yanu ku Chikwawa mwinaso kunsanje kumene chifukwa mvuroyi ndiye maboma awiri amene wawa. Kunoko mvuro imeneyi ndikukhulupirira kuti bwana kuti izathe patenga nthawi. Koma chifukwa chakuti ndondomeko zanu zilipo kale kuti mwakhazikitsa chingalande chili kumtundako mwina pang'ono ndi pang'ono mavuto amenewa muboma anu muchilongosola. Bwana ife ndife mafumu. Fumu sungaime pasanja pano ndikumanena zinthu zaboza iyayi. Pamene popo ndiye fumu sanena chinthu chaboza. Ife tikuyeneka kuyamikira. Komabe ndimati ndikambe zinthu izi sinditenga mtundu wautali koma muchigwire kwambiri bwana. Kunoko mavuto ena pali anjala omwe ndikuwanenawa alipo mwina njala ndiyokhazikika. Komano kudera kuno mavuto athu awiri awa bwana mwina mwake tizikhala ngati kuimba nyimbo ngati tikuvuta koma vuto imeneyi ku Chikwawa kuno ndiyomwe tikuitenga ngati tili pa nambala 1 maka pa misewu iwiri wa East Bank ngakhale wakwa Chapananga. Misewu imeneyi bwana ndanena kawiri katatu bwana misewu imeneyi bwana mutiganizire. Nkhawa yayikulu kunoko ya misewu imeneyi anthu akuvutika. Chitaniponi kanthu ndithu. Komano mwina mosakutayirani nthawi nsonkhano ndi wanu ineyo mwina ndingolankhulabe zokhuza bwana Owen chomanika. Ndikukhulupirira anali oyima paokha komano ndi athokoze kuti pakadali pano akulowa chipani cholamula. Ngakhale anali poima paokha ife timatha kuona masomphenya awo zitukuko zimachitika zikuchitika. Ndiyeno ndayamikira bwana Owen chomanika kuti akukalowa kuboma. Ndikukhulupirira kuti madandaulo onse mwina tikuwanenawa chifukwa chakuti ali kuboma mwina tindi chikhulupirira kuti ziyenda. Ndisakutayitseni bwana nthawi. Bwalo lino ndi lanu zikomo kwambiri. Mmanja mwa chifumu amene wanali gogo wathu kasisi kutilandira malo ano. Motsatira gogo wathu kasisi mwana akalankhula pamabwera bambo ake. Ndiye Paramount Chief Dr. Lundu ali malo ano amene atipase malonje koma asanabwere Paramount ndikupempheni agule wankulu mwansanga nyimbo imodzi. Tichite changu chifukwa cha nthawi.
kwambiri. Tuombere mmanja gule wankulu. Tuombere mmanja mu nthawi ino Palamount yathu asanafike mundilole ndiwapemphe olemekezeka Brown Mpinganjira kuyimirira regional chairman asimbi achigawo chino chakumwera kuti atilankhule. Brown Mpinganjira nthawi yanu. Kwacha tichite moti kwacha twe osachita monyenchera iya olamula samanyenchera iya. Kwacha kwacha Dr. Lazarus Makatha Chakwera, Dr. Lazarus Makatha Chakwera, ifetonse olemekezeka a Secretary General Honorable Chimwendo, olemekezeka a Deputy President Achipani Mai Abidamia, olemekezeka Bwana Owen Ndamba, nduna zonse zimene zili pano mulandire maulemu anu. Atsogoleri achipani amene mwachokera madera ena kumpoto, ku Central Region, ku East, nonse mulandire maulemu anu. Atsogoleri onse a regional district landirani maulemu anu. Kwacha ine poyamba ndikuthokozeni a Secretary General chifukwa chobwera lero kudzakhala naye mwana wanu Owen Chomanika pano pa home ground pache. Mwamba amfumu mmene alankhulira adandaula za misewu. Inenso ndivomerezane nawo amfumu kuti misewu imene ayichula ija ndiyofunikira kwambiri. Pamene Dr. Chakwera akulowa second term yawo, misewu imene ija ikhale pa priority. Pamene anthu kuno akukamba za misewu, sikuti akuayimba Dr. Chakwera mlandu kuti alephera kugwira ntchito iyayi. Chifukwa misewu iyi alephera ndi maboma onse amene analipo kumbuyo. Msewu wa East Bank, msewu wa Chapananga, misewu imene inakakhala kuti inapangidwa 10 years ago. Sibwezi pano tikukambanso za misewu imeneyi. Maboma amene analipo ndi amene alephera. Ndipo pesa ena walephera, anthu tikuwapempha Dr. Chakwera kuti iwo atikonzere zimene ena kumbuyo ku alephera. Kwacha kuno ku Chikwawa anthu akuona ntchito imene Dr. Chakwera akugwira. Shire transformation project ili nkati, pano kanalo ya irrigation ili nkati, kusonyeza kuti ikangotha posachedwa apa kuno ku Chikwawa kukhala kuchimache kwa ulimi. Dziko la Malawi lizipeza chakudya kuchokera kuno ku Chikwawa. Olima mafamu azilima kuti kunoko tikufuna tithokoze chifukwa cha project imeneyi. Ndipo amene akubwera kudzalima mafamu kuno, mafamu ena akulu, mafamu ena ang'ono onsewo tikuwathokoza chifukwa mafamu onse sangakhale a size imodzi ya. Ena alima ma 1000 hectares, ena alima ma 100 hectares. Nanga amene ndi mafamu ofana ngati, koma onse ndi machani, onse ndi ma mega farm. Ina nkhale ikhale yaying'ono, ina nkhale yayikulu, koma onse ndi machani. Tizidziwa zimene zozo. Sikuti akati mega farm zonse zimakhala zofana iya. Pamakhala zina zazing'ono, pamakhala zina zazikulu.
nanga pali chachilendo pamenepo. Bwana kuno ku Chikwawa anthu akuthokoza kwambiri chifukwa cha ntchito ya ulimi, ndipo tikudandaula inde monga anthu chifukwa cha zinthu zimene zikukwera mtengo. Tikupempha boma kuti zinthu zimene zikukwera mtengo boma lithandizirepo zitsike. Koma pamene tikunena zimenezo tifuna tinene mawu awa: pali zinthu zina zimene siziyenera kutsika iyani, pali zinthu zina zimene ziyenera kuti zikwererebe. Mbewu zonse zakumunda zimene amalima anthu, mitengo pano ndiyokwera. Alimi akuthokoza, alimi akusangalala chifukwa choti akupeza ndalama zambiri kuchokera mu ulimi wawo. Awo amene akulima fodya akupeza ndalama zochuluka kwambiri kuchoka mu fodya wawo, ndalama zimene sanayambe azipezenso kumbuyo konseko. Awo amene akulima na ndolo, kwathu kuntunda kuti malima na ndolo, aliyense amalima na ndolo. Lero mtengo wa na ndolo unakwera chifukwa cha president chakwera. Tifuna tithokoze kwambiri. Ndiye pamene mukupanga maplani okuti mitengo ya zinthu zina zofunikira itsike, koma mitengo ya zinthu zakumunda isatsike, imeneyo ibakwera chifukwa alimi akudalira imeneyoyo. Alimi amene akulima mpendadzuwa akufuna akalima mpendadzuwa uja akagulise ndalama yokwanira. Alimi amene akulima china chilichonse chimene akulima akufuna akapita kogulitsa kunsika akapeze ndalama zambiri. Tingopempha kuti adimaki ikhale pena paliponse kuti igule mbewu zimene zinsangansanga, chifukwa akalowererapo mavenda ndiye amatsitsanso mlimi ndikukhala kuti sakupeza china chilichonse. Ifeyo kuno ku Chikwawa malo mwaona pochomanika, tafuna kuti tikulandireni nonse amene mwabwera kuno, ndipo mukhale mofasa, mtima wanu ukhazikike, mutipase ma message amene mwabwera nawo, chifukwa ife tabwera kuti tidzamve mauthenga abwino amene mwabwera nawo. Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri. Manja mwawo ona bo Brown mpenganja tende ayimbire manja. Zikomo kwambiri amene amayankhulawo ndi olemekezeka Brown mpinganjira. Ulemu wanu bwana Secretary General amene muli mulendo olemekezeka pamalo pano ndi alendo onse amene mwachokera kunjira. Nthawi ino ndimafuna ndiyitane maboni 3 makwizi komanso ma royals kuti abwere mkati ationesere gule wawo pamene tikuyembekezera kuzusa olemekezeka athu alino akadera lino pa home kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Ukhala kuti sakupeza china chilichonse. Ifeyo amene tikuyembekezera kuzusa olemekezeka athu alino akadera lino pa home kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Zikomo. Asanabwere maboni 3 komanso makwinzi ndi maloyozi abande tatipeseni nyimbo. Tipaseni nyimbo bandi. Achinyamata mulimbo. Achinyamata maloyozi abande tatipeseni nyimbo. Tipaseni nyimbo bandi. Achinyamata tanyamamba. Achinyamata mavuno samatai. Kutoka mavuno ni kumwalira. Kusambala ni mambo saka mudapa boka kalima mavuno ni nani mgodi kusambalale mabozera upusha diskepa uko mabozera kukaka diskepa ndeni ya mabaka ni kono wamanja mulinawo tabeza ni kono wamanja wadulipo mabozera kupasha mabozera Wilson kumchiwa bihoi Aplazi mukankandirishedi tabela mzatenge 4 bini mukukanka oposa onsewa Wilson kwa mtiopi role lotolili lose lotega wala kulimbika wasa player inende timaka mogozega kaka iwe kaka
ukutamva umawi apondebu Montugu mambo kona tigulonse Osabira iweji Kima sakachino Jose nyodiga dalibeka Muribobe Utijabe temzanga Chiamini pangono pangono Abana ya wakabele kela matobe Elandi ya wazira yena Usarigile atuwa kumfete Dala mazili manyaziwe Agusega lelo zigataye Atuwa mwewa tagupe Ena tikune na kutusunga kwa nite Olemena wasewa ananene wabo Sokolo la kolili manja wabo Usate uke Rada Kaka wasa Takina nthawi ino alendo olemekezeka amene mulipo mpano tipereke ulemu kwa apamaunt chifirundu amene mwatipeza pamalo pano. Apamaunt ndi nthawi yanu kuti mutiyankhule pamene timakudikirirani kuti muyankhule m'malo mwa mafumu onse amene ali pano komanso m'malo mwa magogo onse zikomo kwambiri. Ulemu anduna maboma ang'ono komanso amene muli secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party mtakulandirani mabwera ni nduna zingapo kuphatikizaponso a vice president akuno ku Southern Region. Aini yake amalo ano bambo Owen Chomanika amene ali nduna ya natural resources komanso amene muli kuyembekezera kudzayimirira Malawi Congress Party pa chisankho chimene chili kubwera. Ndili nacho chikhulupiriro kuti mudutsa, ndili nacho chikhulupiriro. Anduna amfumu akasisi ayankhula kale zambiri, ndinali kumva ndinali apo. Koma pena pake sindingathe kulankhula zina ndi zina chifukwa iwo zazikulu zimene ineyo mfundo ndimaziganizira kuti ndilankhule ayankhula kale. Ayankhula za misewu wa East Bank, ayankhula sewu wa kwa Chapananga, aiwala sewawo. Aiwala sewawo. Komabe ndikudziwa kuti nkati mwa mawu awo muli zambiri. Olemekezeka anthu mukwaona apa nkhwiyozo sizili kumveka bwino iyayi. Sizili kumveka bwino iyayi. Anthu wa sima. Sima bwana kunoko yavuta. Dziko lonse la Malawi sima yavuta. Tikudziwa boma ikuyesetsa. Koma chonde mufulumize. Anthu mwapweteka. Bwana Chakwera mukafotokozera kuti tinali ku Chikwawa, kunali msonkhano wabwino. Unalibe zochitika zigwina ndi izi ndizi, kunali kulibe. Kuno anthu tikhala mwabata. Koma chikufuna ife ndi pamimba apa basi.
olemekezeka ine mawu ambiri ndilibe chifukwa zambiri ayankhula kale a senior chief kasisi. Ndathokoza, ndinali kumva, ndamva ndipo ndaona kulankhula. Khalani omasuka kwambiri ndi intelligence yanu imene mwabwera nayo. Mupange msonkhano wanu, msonkhano wa bata ndi mtendere. Ndakula zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amenewo anali apa amount athu pa amount chief Lundu kuti yankhula makamaka kuno kumwera ku Chikwawa. Anduna athu ndi ena onse amene muli pamalo pano, nthawi ino pamene tifuna kuti olemekezeka athu onabonyo manikati yankhule pamalo pano, ndifuna ndiyitane amene ndinatchula kale kuti alowe m'bwalo muno, makamaka ma born free komanso ma queens ndi ma royals, kuti atizusire olemekezeka athu onabonyo manika. Kwacha madasi queens tendibwere m'malo zikomo. Olimpikisa chinyamata atsogolela nawa Mwambie maboni free ndiye na ronsi. Emanigai. Amene mwakondwa taimikani manjanu mwamba. Amene munakondwe atizeni banziwo. Nungofuna okhawo amene akondwa. Ndipo amene izizi zamuwawa ndifuna ndipemphe anyamuke adzinka.
chifukwa zimene tifuna tikambirene pano nzatokha. Viva Chikwawa North, viva! Zikomo kwambiri. Ndisananene chilichonse, choyambirira ndikulandireni inuyo Secretary General a chipani cha Malawi Congress Party, komanso amene muli nduna wa zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha anthu. Bwana, msonkhano huu inuyo tangokuyitanani. Eno aka msonkhano ndi ifeyo. Ndipo msonkhano huu nchifukwa chake anthu amene abwera pano wanga ku Chikwawa North tatengana tokha. Taitanizana pano pa 14 ndi mawu oti ndikuuzeni. Tikumvana eti? Asisi munakondwe? Iyayi, ngati munakondwe munene tunkakhaye pansi. Anthu amene mwachoka kwa Chavala mulipo pano? Amene mwachoka kumfera mulipo? Mwachoka Ntsapa mulipo? Amene mwachoka Chakwapende utakwezani manja ndikuoneni. Izi zidzamba kuonera nkhope tsopano tidzionana nkhope. Nimafuna ndithokoze kwambiri a Secretary General chifukwa cha kubwera kwanu. Mutamva zoti tini msonkhano inuyo munanena kuti ndibwera. Poti ndinu mkulu ndiye tinati abwerani beni ndiye mudzakhala guest of honor. Koma ndithokozenso kupezeka kwa nduna zonse zimene muli pano, ndikupempha kuti a guest of honor ndi amene atakuyimitseni chifukwa inenu ngofuna ndiyankhule ndi anthu akenako ndikakhale pansi. Koma koposaposa ndithokoze kwambiri kupezeka kwa apa Mount Lundu. Inuyo mukapezeka panopa ndiye kuti zinthu zizili bwino, ndinu mbuye athu inuyo. Ndithokozenso mafumu matiye mwachita kuchoka ku Nsanje kubwera panopa msonkhano wa ku Chikwawa North uwu. Ndithokozenso magulupu ana milandanzanu ndikuonani ukoko mwachita bwino kwambiri muli boko basi. Tingakunyozeni. Koma chimene taitanizirana pano ndichochepa kwambiri. Bwana ifoti msonkhano ndwakunoko mundilole ndilankhule kaye. Chimene ndaitanizirana ndino abale kuti tikumane pano nkhani yake 1. Anthu ifeyo tini mavuto. Ndikunama? Mavuto amene wasikuti amba dzulo sikuti amba ndi ine yaye. Nimafuna kuti ndilankhule nanu zina zimene ndikukumbutseni zimene tapanga. Komanso ndifuna ndikuuzeni ngati lero simufuna kuti ndiyimire mukhoza kunena dzanu. Koma lero ndifuna ndikuuzeni kuti lero ndifuna ndiyimire ndipo ndiwinanso. Tamvana eti? Ndikulankhula ndinu yonse ndiyankhula ndi awa ya. Chifukwa awawa achita kubwera. Akamaliza adzipita. Akapita atitsala tokha. Kumudzi kuno mavuto tili nawo ndipo tikuvomera. Koma chimodzi tingakambe nchone mavuto tili nawo koma bora kusiyana ndi kale. Chifukwa chani tikutero? Pali zina zimene zapangika ineyo ntakhala MP wanu. Modi simunganinyoze ya. Ndipo simukuyenera kundinyoza ya. Zilipo zina zimene tapanga. Ndipo kunkhani ya maphunziro tapanga zinthu zambiri. Tapangapo masekondare kumfera uku kunjeleza kunkudzi ndi kwinako masekondare tatulutsa ambiri. Ndipo wankulu amene watithandiza ndi achakwera. Mudati muone zitukuko izizi zambiri zapangika kuchokera 2020. 2019 nakuthandizani. Mesa ndinu nomwe mamba kutukana kumana kuti chomanika iti tukumona bwinoyi. Tumona bwinoyi. Achakwera atabwera zina tapanga zambiri tapanga. Kunkhani ya maphunziro. Kunkhani ya zaumoyo tapanganso. Ndipo inuyo ndinu mboni kuti kumfera kuja health center ija ndi zina zotere kuti kuyesetsa kupangabe. Zimene zizi atithandiza ndi aboma awa. Awa achina chimwendo ndi anzawo. Ndi amene atithandiza. Kunkhani ya zamalimidwe inu mukudziwa za Shire Valley irrigation project yuchitika ichi. Ndipo chakomera president uringani ena anabwera umane akuti ya chingalande chikuteko dzaima kwani. Mesa timadzoti dzaima ndife. Sisi naime ya.
ndipo chimene chachitsegulira posayedwa apa kuti ifeyo kunoko Chikwawa North 6 kilometers ichi tiyambepo. Misewu tapangapo, pali ina yatikanika tinapangeyi, koma ina tapanga. Moti ikwa chavala ndiku ina tapanga nsewu, tapanga mabridge, zinaso ndizi achakwera atithandizapo tapanga bridge ngati yakulikubula panopa ili nkati. Ndipo ndimafunanso ndinene panoteko nsewu wa mboma ubwana unativuta kwambiri. Ndipo panopa contractor alipo kuteko nsewu opita uboma tuukonza. Mukachita masela ndito utcha dzina anga. Koma ukonzedwa. Moti ena asabwere kumatukana, atukane ine pano. Chabwino mutukane ine, koma kuti utukana achakwera letu. Amapanga choncho. Kunkhani za misewu ndi infrastructure zina zonse tikupanga ndipo zinatapanga. Si zonse zimene nakulonjezani zimene ndapanga. Nchifukwa ndikuzani kuti ndifuna ndimenso ndikanakhala kuti ndamaliza nkanena kuti ndime. Kuti ndime kuti ndidani. Koma sinazimalize yayi. Ndipo ngati ineyo sinazimalize, ena onse kuti afuna ime, angakazimalize zimeja. Ngati ineyo nazimalize, iwo akazimaliza. Nanga mutopanga ncho bwanji. Bwana bebani pano tukambirana kaidza ku constituency. Chimodzi ndimafuna ndinene nkhani songa khale ya zachitetezo security. Mbali inatayesetsa. Moti tikunena pano ngakhale kumfera police unit ija tikuitsegulira posachedwa apa. Kwacha mfalanso tatulutsanso police unit kuti ikapangidwe. Zinthu tikuyesesa kuti tipange. Sinnakupangireni zonse yayi. Zikomo kwambiri. Ndipo tabwera panopa kuteko ndimafuna ndikuuzeni kuti pali zinthu zina ngakhale nkhani ya basi dzagwira imani kaye dzagwira. Ngakhale magetsi tunena kuti azimawa kuteroko tayesetsa kolokwa apendeku kuteko magetsi amadzimambo amanena kuti azima chifukwa kuti tinabweretsa. Ndipo panopa kuteko ndipo lowani yonera kuti posachedwa pa miyezi iwiri tubweresanso magetsi moti a president abwera tikatsegulire kundula nsanje kwa chavala misengo
kumene kuchakutika magetsi osati tikudikira chaka cha mawatu ya pompano tisanamalize temu iyi. China ndimafuna ndinene, inu mukudziwa kuti nkhani za madzi tapangapo mijigo ndi zina zotero, komanso ngakhale madzi am'mapaipi tayesetsa, sikonse kumene tayika iyayi, koma tapanga moti zinthu zonsezi tapanga chifukwa boma lanu olemekezeka latithandiza, boma lathu ilili bwana latithandiza, ndipo apresident achakwera atithandiza. Kuterako ngati mmaona ngati zinthu zichani mabwetsa ndineyo, ineyonso ndimachita opatsidwa. Mwamvetseti? Ndipo zinthu zonse tabweretsa zija chifukwa ineyonso ndili konku. Kukadya kudzoma ndiye kuti amako ali konko. Ukati kudzoma ukadye ndiye kuti amako ali kuti ankanawo ngati anankei umaijayi. Kuchisena mana tikudya kunomi nkukhana wako. Kungakha kuti wako ngabeko umbaja iyayi. Kuteroko zitukuko izizi ena kwawalira kwambiri, ma MP awo sana athandiza. Inu yosi nakuthandizeni ineyo. Taima ikanikaye manja mwamba ndiwone ni nkhope buno. Inu yoni nakuthandizeni. Ndiye kukuthandizani kuja kuteko kwachitika chifukwa choti ineyonso nathandizidwa. Ndipo andithandizawo ndi achakwerawo. Ndipo ineyo andithandizadi. Moti nnakuwuzani nthawi nake kuteko ndifuna ndiyimire, ndipo ndizona ndiyimiradi. Ndipo ndiwinadi. Bwana kunoko, zisankho kunoko tinapangati antimaliza pa 15 May. Pa 15 May kunoko tikati amaliza, kaya anthu adziyenda afuna mavoti, angapeze ine ndili kunoyo. Anthu mavoti angapeze ine ndili kunoyo. Ndipo anthu amene angandivotere ndinuyo ndiye narasi ya umudzi aja. Koma ngati mukuona kuti ndi bwinoyi, ndiwuzeni kuti ndi bwinoyi. Mungakanena kuti sindi bwinoyi ne? Ndipo ntchito iyi ndikanati ineyo indikanika mesa nkanakuwuzani. Nchimodzimodzi mmene ndimayenda ndi achakwera nkumati nawo ndondondo akanakhala kuti ali bwinoyi mesa nkakuwuzani. Inu president uli munakumana naye. Ma president amakumana ndi inuyo, amakumana ndi ife. Moti mmene nakamuona ngati ndamuona kuti ali bwinoyi nkanakuwuzani. Koma tufuna tithokoze kwambiri moti imanikaye ndikuwuzani ineyo. Bwana msonkhano wondi wakunoko kuchikwa North. Obwera anu tupatsani 10 dekanikaye. Izizi ndidzatukaye. Kumudzi kuno zanjala ndiye tikambayi. Motenafe mukationa tikatonenepa koma njala. Koma njala iyi kubwera mbali yathu tikuyesetsa. Mufuna mune kuti ine ndikuyesetsa kuti inu yomujeyi. Iya mudzinene fama bwana ndomwewa, koma tidzinena kuti adzikuchepa. Ndikunena izizi pazifukwa chifukwa ena bwana akuteko msonkhano kuti opange 40 masiku apitawo kunabwera anthu amanena kuti ineyo sindili bwinoyo. Ndi anthu awani nawo zoti ngati sindili bwino mundiuziretu ndidzisiye. Koma ndifuna ndikuthokozeni kwambiri nonsenu chifukwa chabwera kwanu. Chimodzi timafuna tinene ndichomanena kuti zimene ndakuthandizanizi ndakuthandizani chifukwa choti achakwera atithandiza. Ndipo Chikwawa North ifeyo tathandizika. Ena titathamangira kwambiri unduna tolo nduna anandipatsa ndi achakwera. Ndipo inuyo munapindule. Kutero kwandipatsa ndi achakwera. Nchifukwa chake nditayenda m'maeriyamu ndinakuwuzani kuti koma mmene zililimu zisankho zimene zikuyendera ifeyo tiyimanso. Koma tikuona ngati kuti achakwerawa tikasiyapo ife nkukhala panopa sizikhala bwinoyi. Izizi ndikuwuza inu yakunjira ifeyo ndi zimene ifeyo kunoko timapangana. Inu yosi mungati hongeyi. Inu yosi mungati iteyi. Timakambirana toka nkupanga pulani yathu. Nchifukwa ifeyo ndinakupezani ndinetu.
ndipo amene ananenera ati ye muja ndizoona bwana kunoko tinapangana kenako gemu iti tayiona tanoti tinene moona mtima mmene ndayendera ndi achakwera ineyo mafumu soni makuzani nimatokunkerani khomo ndi khomo inuyo macheya amailiya nnakuuzani kuti tuidzi tikati time independent tidzioneka bwinoyi munthu utayenda naye konseku lero ndedzinota taimakayepo ukakhala independent ndiye kuti wayima pawekha ukakayima pawekha ndiye kuti dzayenawo dzikukhudzayi ndiye ngati dzayena sidzikukhudza amene wakawina wangatione popeza zisankho zapita zija tinavotetu koma anawinabe ndipo panopa ndikukhulupirira kunena kuti zisankho izi zikayifeyo tivotayi kuteko awinabe chifukwa amene anavota aja alipobe anafeyi mwayiona gemuyo ndiye mmene ndayionera ineyo tikapanda kuti anthu awawa avoterane okhaokha ifeyo sasonkha kuteko atisiya kulaini mwayimva gemuyo nchifukwa chake ndabwera pano kudzakuwuzani kuti ndizoonadi pa 16 September paja tiyimira zisankho izizi tiyimira koma idzizi ino ya SG ngati simutifuna kongresi vuto tilibeyi tikhala tokha iyi ndi ofa tikupatsani tokha ndi ofa ukupatsani kuti bwana ifeyo sikutinso ndikupangira idzizi inuyo yayi ineyo ndi achakwera ndayenda nawo bwino inuyo ndayende nanu bwinoyo anyamata ino madolo kwambiri moti okondeka mavuto amene tili nawo inuyo mulishowa kuti ine sindimadziwa mavuto amene tili nawo ndikuwadziwa ndipo ndinako kulimbika mtima kuti amene angathese mavuto a constituency kunoko ndi ineyo ndipo ndinako kulimbika mtima kuti amene angathetse mavuto a dziko lino ndi ineyo ndi achakwera chifukwa inenso kuti ndili muti ndi momo ndiye inuyo ndikakuwuzani kuti zinthu izi zimene tizionera ziyenda izizi tiziyendetsa bwino inuyo mundikayikire ndiye ena adzibwera akuzina amtukanene amene uchawo asisi mwatofika ponditukana inuyo ndipo anthu angamabwere nkumandisokola kuteroko stadium analowa ija kumandisokola ineyo ndiyomwenso ndamanga ineyo gaundi ija alowa momo koma nkumandisokola ena inu munankako nkumatoyimbira manja mwatofika pamewa asisi zona zimene zonse bwana msonkhano ndi wakunoko kuchikwanoto ndikupatsirani dekhani kaye tikunena izizi kuti inuyo mudziwe anthu akhoza makunamizani zona munthu onse anayankhula aja oti ndiwabwera siyakunoya nkumakuzanayo chomanika ndi tsilu chomanika ndi dzete ine ndidzete ne ineyo ngati ndi tsilu mesa utsilu wa ine mwinyache ndinuyo chitsilu chichonse chimuno ache moti inuyo kutauni kuja ndikamabwera ngati inuyo simmandiwerenga ine I don't care andimawerenga anthu awawa chifukwa abale anga ndinuyo anthu onsewa awa anandidziwatu chifukwa cha inuyo ndiye ndikukuwuzani kuti kapena mwamva kuti kumeko ndikugwira ntchitoyo mwamva kuti kumeko kuntchito sindikugwira bwino bwino mesa munanditumiza kumeko ndinu ndiye ndikukuwuzani kuti ofesi ija ndayiona bwino ndiye chifukwa ili bwino chifukwa ili bwino mukuyenera munditumenso ndikakhale kongo mukandibwezako ndikalowako ndipo anandipasa ofesi nchakwera mukanchotsamo ndipitako pali phindu lanji ineyo mundiwinitse ndiye yeye musamwinitse dziyenda kuteko lero ndabwera kudzakuwuzani kuti equation iyi masamu chizungulu chimenecho ndombeni manja equation chizungu cha masera ndi chizungulu chimenecho ndiye ndabwera kudzakuwuzani lero kuti masamu awawa abalansa kale tikuyang'ana mkulu yuyu chakwerayo kuti abalanse ndiye ukuku ndineyo mukuimva nkhaniyo ndimwereko madzi pang'ono msonkhano ngwathu bwana msonkhano utapangira iniyo kuwuzani zimenezozo
andi chifukwa chimodzi chimene tikunenera izizi ndikufuna inu ya general secretary mudziwe kwambiri. Tikunena izizi chifukwa kuti ineyo posawerengera anyamata nonse mulukuku, azibambo nonse mulukuku, achakwera ndaenda nawo bwino kwambiri. Ena inu naende nanu bwinoyi. Ndipo munthu uyuyu utakhala naye bwino inu mukudziwa kukonsense kunoko abwera kafolo. Ena watu ngakongresi kwa wanankeko ibwana uja. Mudziwa zimezo? Kuteko kunoko abweranso. Tivakasha nayenso umumu abweranso. Koma ndikunena izizi chifukwa choti tikuyenera ineyo kutereko. Ndikuyenera kuti ndigwire ntchito ndi achakweracha. Chifukwa ntchitoyo ndayimva bwino, ngati inuyo mwandimva bwino, mwandimva bwino chifukwa kuti amakometsera ndi ameyu uyu ndalameyu. Mwayimva eti? Ndiye kuteko mukamanena ife timakonda oweni koma chakwera ayi kuteko ina balance equation. Ndiye ndisiyeni dzanu. Ndikunena izizi kuti pa September panopa voti pamene mukundipatsa ifa kunoko voti tapanga kale bwana. Panopa tini mavoti 25,600 out of 34,000 amene ndapeza kale. Moti kunoko musanamizane olo inu achikupani mutati mupeze shadow wanu aluza. Kuno siku libwino indafuta kopya. Nchifukwa chake mwafuse mashadonse akuvakasha umumu akufuna ngoneka kuti anayima zisango. Munthu chikwana ofisanga itengene ndiliboya. Aitenge ndatofa. Sizingathekeya. Koma ndimanena kuti nditsirize tsopano. Ifeyo ngati achikwa north kuti chitukuko tichipeze atithandiza ndi chakwera. Ndipo lero ndimafuna ndidzakuzeni inu abale anga awawa sakumvayi chakwera uja ndaenda naye bwino. Ndipo ineyo mukamandiona mudzimuona iye uja ndaenda naye bwino mkulu uja. Moti ena adzakuzani iya isali bwino mwakuti inu munakumana naye. Mesa ndimakuzani ndini. Akakhala kuti isali bwino ndidzakuzani soni kuti mkulu uja wasintha koma pano pali bwino kwambiri. Maichi ndinayenda monsemu ndinakupezani m'maeria. Tinapangana bwana. Ndikunena izizi tinapangana kuti chikakomera bwanawo ndiende nawo. Ndiye ineyo ndikufuna ndiende ndi achakwerawo. Koma kuyenda ndi achakwerawo ndiye iwo wali nchipani. Ife timapanga dzawo kundukuyi. Ife ndiye straightforward. Nchifukwa chake kufikira lero zinthu zonse atipangira za SG ineyo nimapemphera kwambiri. Ndimalalika kale ndili nyamata nimaenda midzimu malalika moti ine nimadziwa mavesi kwambiri. Ndofuna ndikuze ni verse mozi machitidwe atumwi 8 verse 36. Wina wake anakumana ni munthu ndi amamuza za Yesu kumuza za Yesu kumapeto kwache atakomedwa nayo nkhani ya Yesu. Anamuza kuti akulu madzisi awa mungandibatize iyi. Mwaimva nkhaniyo? Bwana ineyo ndaenda ndichakwera ndakhala naye bwino. Mota SG ngati mukundifuna ngati mungandilole kuchipaniko ineyo kuteko lero zili ndinuyo. Koma ngati simundifuna nkhani dzanu. Chifukwa nkhani ndionena kuti tikuyenera kukambirana nkusana zinthu moona mtima. Ndi usabwino kumana kuti monse tayenderamu. Lero ndizina kuti akuteko ndikhala ndekha achakwera tayimanika yapo mukadzawo inanso mudzandirana. Ndi moyo bwino me? Ndizimene munandiuza inuyo zimene? Sititero. Kuteko lomuda ndikakamisa kuti amene ndintukane si bwino. Takhala naye bwino. Ngati zili zimene zozo chabwino unduna anatipatsa kuti nsiyire lero. Ngati silufuna kuyenda naye. Koma tizikhala ndondondo ndife anduna kumbali kuti dzita ndiyenda naye nchilungamo. Iya, si chilungamo. Moti bwana SG ndakulandirani. Inuyo takulandirani kuno Chikwawa North. Chimene timafuna tiuzane ndi anthu ansonkhano mene nayitanitsa. Omwe niyo mmati mufuna mubwere. Kuteko kuthera panopa kwina kudzikhala dzanu. Ngati mulibe dzonena nyamukani mudzinka. Nkhani ili pano okondeka ndionena kuti
khumbo lathu sitengera iwo ativomeredi akati kana tidandaula tiona chifukwa ifeyo bwana zisankho izi tawina kale ndipo masankho achakwera uteko ineyo pano pandamba kunjika pang'ono koma tinali ndi khumbo noti tiyende nanu ndipo sikuti tifuna kulowa MCP kuti tifuna maudindo anu hayi ifeyo ndiokwanira ifeyo kuteko zathu zibwinobwino ku constituency kuno timakhaliramu palibe china tikufuna koma ifeyo tikufuna tichitukuko komanso kuti tithandizidwe mwamva zoti kunoko kuli njala imene ndekha ndiyikwanitsa zimafuna boma ridzi mavuto muli nawowa ndikudziwa amene angatithandize ndi abomawo ndiye lero chimene tinayitanizana nchona kuti pa 16 September tima ndipo chikakomera makosanawo kuti fomera lero tiyimira kongresi ndipo tiyawinitsa iniyo tikuwinitsani mukatilola ngati simutifuna dzanu chifukwa ku parliament kuja mmodzi wapita kale ndineyo kumene kujako ma MP mwabwera zikomo kwambiri koma siti yanga iliko kale takonza kale kuchikwa North kuno ndifuna ndilankhule ndi inuyo ena akabwera nkudzanditukwana ineyo inu muli pompo musamavomerei inu mandidziwayi ena onse akuyimira mukwadziwa bwinobwino inuyo ineyo mukandinyozelero si bwino koma nkhani imene timafuna kunena inali imeneyo tiyimiranso ndipo chikakomerani SG zili ndi inuyo tikhoza kuyimira MCP ndipo timafuna tilowe chipanichi tabweratu kwambiri tonse ukuku moti kunoko maeriya tinawo onse tucha kuti amenewo kuleko ndabwera nawo mukatenga ineyo onse mwalandira ndimawo amenewo awa ndifuna ndikuthokozeni nonse komanso ndikulandireni nonse amene mwabwera uku ambuye audalitseni kwambiri masukani msonkhano wathu ife achikwa North wathera apapa Wacha Dr. Lazarus Chakwera nanga Owen Chomanika Olemegezeka a second deputy president achipani cha Malawi Congress Mai Abida Mia Olemegezeka mlembi wankulu wa chipani cha Malawi Congress Olemegezeka Richard Chimwendo Panda Olemegezeka Gogo Lundu agogo akasisi komanso mafumu onse olemekezeka nduna zonse akuluakulu onse achipani cha Malawi Congress komanso mabadera ma members of parliament onse amene mwabwera pano olemekezeka secretary general ndayima kuti tisathamangitsidwe ndi mkulu anayima apaya anthu akuno namva kuti pena pake mkamwa mwawo kapanda kuamvetsa bwino omona ngati akutukwana ati mukayankhula pena mokhangati watani komanso zoona zake zakuti pena amathadi kutukwanizana koma akucheza bwana ukapita ku Uzimba nkukangogwira kambewa kamodzi umaitanira alendo koma ukapita ku Uzimba kugwira gwape kugwira nchefu umati alendo bwerani ndagwire chani ukangowedza kathemba umaitanira alendo koma ukagwira chejumo umaitanira chani zimene zachitika lero kuno olemekezeka secretary general ndayima kuti nkhani ndiyikweze kuntundako nkhani yake ndi yakuti wina wanenekha pano akuti mavuto alipo mavuto sangathe tsiku limodzi koma ataona iyeyo zimenezo mmene wayendera ndi Lazarus Chakwera akukumbukira kuti avuta kuno madzi macyclone onse president anabwera nkudzakhala kuno ndi anthu akuno kuchikwawo akuti akakumbukira Owen Chomanika akukumbukira kuti kuno kuli Chikwawa Teachers Training College tsopano wamangayo Lazarus Chakwera akuti akukumbukira Owen Chomanika kuti tikapita pa seri pompa apolisi sakukhala mzisakasa
nyumba za polisi zamangidwa pa msewu pompa, akuti zimene zomanga Lazarus Chakwera. Owen Chomanika akukumbukira kuti kunoko njala itavuta amene wagawa chimanga kuno mtundu wonse ndi Lazarus Chakwera. Akuti akukumbukira mtukula pa khomo kuti amene wapereka za mtukula pa khomo zija Lazarus Chakwera. Komanso CDF kuti choke pa 30 million ifike pa 200 million amene wapanga zimenezo ndi Lazarus Chakwera. Ndi akuti ngati Chakwera wapanga zimenezi, ngati zachitika kuti mu boma la Chakwera simunaone munthu ali cha lubino akuphedwa, iye akuti Owen Chomanika akuti ayenda ndi President Lazarus Chakwera. Ine ngati campaign director wa chipani cha Malawi Congress, ntchito yathu imakhala yokopa wanthu alowe mu chipani. Ine ndinakhulupirira Owen Chomanika asanaime pa mpando wa UMP, mboni yake ndi mwinacha ali apali. Koma zimene zachitika kuno tsopano ku chigawo chino kunsi kwa chigwa cha mtsinje wa Shire kuli makonstituency okwana 11. Timvetsesane, makonstituency angati? Tiyambire ku Nsanje, mmene tinkachoka ku chisankho 2020 kapena 2019 ku Nsanje konse sitinapeze MP. Tumvana ndikuyankhula lero pano Nsanje South MP akukamba za Lazarus Chakwera. Anthu amene aja poyamba sanavotere Chakwera. Nsanje Southwest kwaona Bontiza akukamba za Lazarus Chakwera. Anthu amene aja poyamba sanavotere Lazarus Chakwera. Tibwere ku Nsanje Central kumene kulolemekezeka akafa ndi khale Mandevana, kumene kuja akukamba za Lazarus Chakwera. Tipite ku Nsanje North kumene kuli Enoch Chizuzu, Emiliana Chizuzu. Achizuzuwa adapikisana kumene kundolemekezeka Ncheka Chilenje, Emiliana Ncheka Chilenje olemekezeka. Makosana awiri amene walero onse akuti voti yawo ndi ya Lazarus Chakwera. Alipo hata amake kumeneko. Tikuti tibwere ku Chikwawa South kwaone olemekezeka Elias Karim, voti kumeneko Lazarus Chakwera. Bwerani ku Chikwawa Nkombezi kwa olemekezeka Maya Bidamia, kumene kuja voti Lazarus Chakwera. Tikabwera ku Chikwawa West MP kumeneko akuti nkhani Lazarus Chakwera. Lelolo kuno ku Chikwawa North panatsalira ndi pano. Timati tikamatuluka pa Thabwa timati kodi apa anthu apa pakasisi akuti chani. Lero abwera kasisi wabwera Owen Chomanika akuti tikutseka khomo la Chikwawa ndi Nsanje tukamba za kuti kuno voti yathu Lazarus Chakwera. Olemekezeka Secretary General, nkhani ndikupatsireni koma ndisanatero ndipandowapase olemekezeka Secretary General ndinu mudzapitilize kuti mwadzutse a Vice President. Sikama tele tele tele, sikama tele tele tele, sikama tele tele tele, sikama tele tele tele, hello limenelo, hello limenelo, hello limenelo, hello Oweni abe, hello limenelo, hello limenelo, hello limenelo, Oweni sendera iwe, sendera tikoze tiko. Oweni sendera iwe, sendera tikoze tiko. Majitulu alipo mpano. Pano pale antu akwaga sisi onjoya. Amai mwavala tuku hapo up. Mwavala tuku lake mangoli manga madreding at lasta hapa wakati hapo. Tabela nikutsogolo kuno. Kulinduna kuno muvine nazo akupatseni ka 50 pini basi sabu na bwino. Kulinduna kuno. Kwacha! Aliyesema Njawiri Mwamba, aliyesema Njawiri. Kwacha! Hey. Kama tinene zona pali mwana wa muntu pala. Kwacha! Ase wavala cha blue hapo. Pakali moto hapo. Yes. Wakumudwa John, tabwela fulumira. Uyo. Ameneyo. Fulumira.
adizika matele tele tele, adizika matele tele tele, adizika matele tele tele, adizika matele tele tele, lelo inulelo inule lelo limende lelo oweni wapepa matala mwavala jacket up ya black up yes tafulumira ni matala hey ase wewe baba uzindi kuonzera pamene right good kwacha aliyese manjawiri mwamba kwacha tabangani chonchi aliyese tabangani chonchi ase uli bakolo wavacha plaki hapo chodula manja fulumira tamanga iweyo good kwacha adi mwanayo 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 kwacha manja wose awiri mwamba wose awiri kwacha ndikati Dr. Chakwera awinanso Dr. Chakwera oweni chomanika abidamia sono sini majua kuti makondo choncho ayi ndifuna kuti tichite komaliza tisanamulandire Owen de bankula chisena pena kumandipinga akuti yayi ngati mukundifuna lero mundilola alipo chipani chingakane munthu ngati Owen asimbi tabwerani apo asimbi ali kuti chilipo chipani chingamkane munthu ngati Owen no dasimbi muime apa koma ndingochita zina zake ndikupatsani sigino anzathu amakamera tichite pang'ono zina zake ndi angati mwakonseka kumulandira Owen lero nonsenu tichite komaliza kwacha Dr. Chakwera Owen chomanika sikomo kwambiri ona bosimbi kala ndivansa kwa akulu kumbuyo ona bo regional chair ife kunoko ndiyambe ndakuuzani zimachitika ku parliament pano pali deputy president abidamia amalizira kuyankhula kenako tidzapitirizanso pano pali akuluakulu ena ndikuonetsani pali ma MP amene abwera kudzamperekeza Owen ku MCP ndikuonetsani koma ndimafuna ndiyambe kaye ni mafumu apa ndaona Paramount Lundu akasisi komanso ndaona mpaka na Chimombo ndaona Chapananga iyi ndaona Makhuwira ndingoti ndaona mafumu onse matiye onse ali pano palibe amene watsalayi tifikaso tikambangani anu bwana regional chair anthu ali apawa tinene zoona abwera mama wa 10 koloko modi ena wangati akuvina akungovina koma mimba mumuli njala sanaji koma nanga chipani cholamula chikakanika kukusamalani ngati iyayi tinakuita nani takukonzekerani tinadziwa kuti mubwera mama wa 10 o'clock mudzafunika china chake mukamaja mudzibwerera ku nyumba kwacha komanso ifeyo tisanayambepo za ndale tikambe za munthu chifukwa ndale zimachitika ndi anthu ife tutayenda kuno taona kuti chimanga munatsala pang'ono ukolola koma dzuwa linaonjeza chimanga chauma m'minda ndiye kuti kuno njala ikupitirira njala ikutani kunoko tsono inu mwadala chifukwa lero sinaone ndekha ngati Minister of Local Government anduna azamalo Adeus Gumba
anduna za madzi Honorable Abida Sidikmia, anduna azaleba Honorable Peter Dimba, anduna za information Honorable Moses Kunkuyu, komanso a Deputy Minister of Foreign Affairs Honorable Patricia Kaingana Ngozo, komanso Deputy Minister of Local Government Joyce Chitsulo, osewa alipano. Ndiye kumbuyo konso kuli ma MP wochuluka. Ndiye panonso pali ma veteran Honorable Brown Mpinganjira, pali ma NEC member akanyimbiri, Mama Chisanga konse ndiwo auza nthawi ina. Koma ndimafuna ndinene kuti kwa zaka ziwiri zitatu anthu akuno ku Chikwawa mwakumana ndi mavuto akulu. Ndiye kuti olota khala munthu olimbikira palibe chimene chingayende m'munda. Chifukwa njala ikunkayibwera pa zifukwa za kusintha kwa nyengo. Ndiye ine ndikudziwa kuti kuno kuli mavuto. Choyamba mafumu mudziwezi. Ndikudziwa kuti kuno kuli mavuto ochuluka a Paramount. Ndikudziwa kuti kuno kuli mavuto ochuluka. A President akudziwa kuti mavuto ochuluka. Pakati apa tinalemba na mayina mawanja amene anasankhidwa kuno ku Chikwawa anakwana 88,000. Koma kalembedwe kama ina a Paramount ndidandaule pano. Poyamba timangoti kuboma. Muliso anyamata a ADC ndi VTC midzimu. Amene akumangolemba abale awo okhaokha. Fopo yamba timangoti kwa ADC UPR. Tiyeni tilandire chimanga chogawa mukapeza nyumba imodzi matumba 4, nyumba imodzi matumba 5, koma nyumba ina osatani kodi osalandire. Mukapita kwa DC uko amene akulandira chimanga kuno ku Chikwawa 88,000. Kodi nyumba 88,000 patakhala kuti pali chilungamo mukunduza kuti nyumba 88,000 ndi anthu ochepa. Koma chifukwa chilungamo sichikudani kodi sikuchitika. Ndiye njala ikupitirira. Ndiye kuti tipitiriza kulemba mayina kugawa. Koma chachikulu chimene ndafuna udzapereka uthenga wa kuno lero ndi nkhani ya winter cropping. Kuti tipitiriza ife titaona njala ya kugawa ndi kumeneko. Koma pabwerebe fetereza ndi mbewu wa madimba kuti anthu athandizike kuti njala ichepe. Fatika ngodalira zogawa chamwini ndi chatani kodi chamwini. Munthu uzikhala nacho chako chimene chingakuthandize. Ndiye tikaona muli madzi amene tingathe kugwiritsa ntchito ulimi wanthirira amene angathe kukwanitsa amene ali ndi minda amene ili mphepete mwachani kodi mwa madzi. Amene achathandizidwe kuti akathandizidwa pakhomo njala idzitani kodi idzichepa. Tilumikizana ndi acho maninga kuti winter cropping ichitike anthu tiwathandize. Koma ndisanapitire ndi nkhani ya zitukuko ndi zina za ndale. Chifukwa ine choyamba ndimafuna ndikambe zimene antuma chakwera za munthu amene tampeza kuno ku Chikwawa. Fatika tsogoza kwambiri ndale zokha ndiye kuti munthu tamusiya kuchani kodi kumbuyo. Fa munthu wa ku Chikwawa akufuna president, akufuna nduna imene ngatumikire mavuto amene akutani kodi akumana nawo. Tsono chakwera wandituma ine kuti ndikuuzeni momveka bwino kuti mavuto anu fa kunoko amene anenera Honorable Dr. Owen Chomanika. Ngati pali president amene anaendako m'midzi maulendo 4 kukhala konkuno ndiye kuti ndi achakwera. Moti tikamakamba za mavuto tikukamba foti kukumbutsana fa mavuto akuwawa. Koma achakwera mavuto akwatani kodi akwadziwa. Fa inu mutavutika ndi cyclone Freddy kuno. President amene anabwera kudzakhala nanu kudzayenda m'midzi kudzakuonani ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Adi jono cheya pano kwabwera mwana. Ndiye ndikuuzeni kuti aphungu ndikuonetsani. Koma kunyumba ya malamulo kumene ife timapita mkatituma inu anthu athu amene matituma ntchito kuchokera kumudzi. Kunyumba ya malamulo inenso kumeneko ndili ndi udindo wina amati leader of the house. Mtsogoleri wazo kambira na nyumba ya chani ya boma. Ndiye timaona ndiye Owen mmene anali ku DPP. Ife timadabwa. Mwana uyu chikhala kuti DPP inali anzeru oloboma linapita lija unduna amaina kumpatsa nthawi yomweji. Kazi kumveka ka unduna amaina kuntani nthawi imeneja. Mwana wa nzeru nduna yoyamba ya zachuma a Felix Mulusu ananduza ine tsiku lina ntakhala nawo mparliament. Ananena kuti honorable leader akamayankhula mnyamata uyo ndimatenga cholembera kuti ndilembe. Ndiye ndikuti uti akuti uyo wantali wokhala ngati osumukayo. Ndiye ndikuti ndani amene akuti uyo madi Chomanikayo. Ndiye ndikuti mmalemba chifukwa chani
akuti nthawi zonse Chomanika akamayankhula amayankhula zinthu zimene zingasinthe dziko la chani kodi la Malawi. Ndiye kuti ife timaona osadziwanso kuti nawonso achakweranso akutani mwamva lijono che ndiye achakwera akuona ali mwana uyu ndi wanzeru. Ndiye anthu mpaliamenti ena amangobwera kudzatsutsa kudzatukwana. Chomanika amati akayima amapereka maganizo amene dziko lingapitire pachani kodi patsogolo. Ndefe timapemphera kuti Ambuye ngati zingatheke mwana uyu adzabwere kuno. Osadziwa kuti chakwera watsogola kale alisindidikiriranso kuti alowe kongresi yayi. Abwere andithandize akhale deputy minister. Tsono anakhala ndi ine nduna yake iye deputy wanga ku local government. Ndiye ine anangolowa mwana mu office ta ine kuona mamawa mwana anabadwa ndi nzeru. Akati apatitere ndali mwana anabadwa ndi chanu uyu nzeru. Osadziwa kuti mezo achakweranso akutani. Ndiye wakhala chaka chathunthu ali deputy minister achakwera kuti mwana uyu ndimpatse akhale nduna. Zimene anaona achakwera mwa Owen Chomanika amazionanso akuyang'ana anthu aku Chikwawa North. Unduna umene anampatsa achakwera Owen Chomanika achakwera anakupereka ku Chikwawa chani kodi North. Lero Owen Chomanika doctor the minister, full minister of natural resources and climate change. Nduna yaikulu ya boma. Zonse tikudandala kuno zizakusintha kwa nyengo. Zonse zachilengedwe. Dziko lonse la Malawi mumatimirira ndinu anthu akuno ku Chikwawa North. Inuyo ndi amene mumayimirira dziko la Malawi kupyola mwa mwana wanu Dr. Owen ndani kodi Chomanika. Tsono mwana ameneyi anzathu a DPP sana mugwiritse ntchito. Amamutenga ngati chidole. Amatenga wanthu aliyense ndofunika koma amatenga wanthu ena amene amatenga pa zifukwa za ndale. Honorable Chomanika anatengedwa ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera chifukwa ni mwana wa nzeru, mwana ochita zinthu mwaluntha, mwana okonda dziko la Malawi. Mtsogoleri osathawa mavuto. Atsogoleri maona ambiri wamati huku kuli mavuto sindipitako koma sa Chomanika. Chomanika amati mavuto otiye ndikathandiza Chakwera mavuto atani kodi ati. Umene ndio uchani kodi tsogole. Tsono ife taona kuti ndakhala pasi ndi mchemwali wanga Deputy President Abida Mia. Tata Abida fana Yesu Abida ni machini eti. Abida na Yesu ni machini. Ndangati mamkonda Abida papa. Mamkonda Abida Mia Solo takhala tata Abida mwana uyu teti mulere bwino. Amene azabwere siku nake kuchana amene hii kukongeresi. Ndiye lero tamuva mwana kuti ine ndamukonda Chakwera watimangira mapuliji watipangira zakuti Chakwera munthu wabwino. Ndiye lero Owen Chomanika akuzipereka kuti ngati mukufuna ine mundilandire ife tingakane. Ndiye angati mamkonda Chomanika kukongeresi. Ndiye lero tufuna timulandire Owen Chomanika ku chipani cha Malawi Congress Party. Dr. Owen Chomanika. Talandire, talandire. Talandire, talandire. Chomanika. Talandire. Abwera lero. Talandire. Chomanika. Talandire. Abwera lero. Talandire. Talandire. Owen. Talandire. Zibwinoti. Ndiangali mwakondwa tsiku la lero ndiangali mwakondwa. Attempted director next, tabela mchokoro. Tabela mailo kwa kumaso attempted director women next, kafumila.
tifuna tialandire Dr. Owen Chomanika mwana wa kuno amene akuyimira dziko lonse la chani kodi la Malawi kuthandiza mavuto onse ali mdziko muno kuti achoke. Apatseni moni amene apatseni moni alandireni ndangati mwakondwa tsiku la lero mpaka na mafumu onse kuimika manja mafumu ndionoko fumu ina yose ukuso PJ tabwera Brown Pinganjira ali kuti PJ's veteran tabwera umulandire mwana wako kuno Dr. Owen Chomanika ziko mwambe ife tikunena kuti Chomanika wasintha machidwe azindale kuno wayamba kubweretsa chitukuko kuno ndi akabwere wina oti sindi kumudziwa amene achitire akanena kuti akanchotsa Chomanika pa mpando wa MP kuno zitheka ndi akumabwera kunoko ndi kumatukwana kodi inu ndale zotukwana zimabweretsa chakudya pa tebulo ndale zonyoza inu ngati president wa chipanicho amene ndikunyenyani akuluakulu njala ndikunyenyana zimagwira. Dr. Chomanika ife kuchipani cha Malawi Congress Party a deputy president honorable Abida ayankhula pano a regional chair alipo pano mumve ndinonse amene mwabwera kumbuyo kwa Dr. Chomanika ndauzidwa kuli chinamtindi cha wanthu ndipo ndachiona ine chinamtindi cha wanthu ma areas amene mwabwera nda Chomanika takwezani manja amene mukuona regional chair anthu osewa awa kwezani manja makamera aone kwezani manja wonse awa achoka chipani cha TPP kubwera ku chipani chani kodi Malawi Congress Party tandiwevani nonse amene mwatuluka chipani cha TPP kodo watinanena kuti anthu amene wabwere kutsogolo kuno zitheka sizingatheke malo kulibe koma Dr. Owen Chomanika abwera ndi chinamtindi cha wanthu kubwera nawo ndipo akunena kuti sikuti akunena kuti mavuto mdziko mulibe akuti mavuto alimo koma akaona president amene akuthana ni mavuto mdziko muno akulimbana nawo iyeyo ndi chakwera agwirane dzanja agwirane chani kodi dzanja balo wanga ndakulandira mulungu akudalitse ndipo onse ino ali regional chair alandireni anthu awo ndipo ndi manja wonse pasakhalenso wina onena kuti yayi mzukulu wanga loyo mwamba kukumba zibaledwa asimbisimuchedwali koma nkhani njonena kuti anzanga nonse akuchipani nakanyimbiri ndakuonani anzanga nonse akuchipani tikatere kulandira anthu ena mati ayi kusamala ka udindo basi mkwiyo sana bwere kutatenga udindo wa munthu koma ngati udindo ungapezeke tenti udindo utintani kodi nanga timu kodi striker uma musiya panja Ronaldo uma musiya panja koma sana bwere kutatenga mpando wa munthu ayi wabwera kuti tigwire naye chani kodi chino ndipo sabata imene sabata yamawa tikati kulandirabe anthu chigawo chonse chakumwera amene atuluka chipani cha TPP atulukiratu chipani cha TPP lero mamawa tapanga ma meeting olandira anthu ambiri ku Blantyre monsemu amene akuti akutuluka chipani cha chani kodi cha TPP mukudziwa chifukwa chake dzuwa limanyenga ndima umatani kodi umasaka masiku amathera kuchani kuchitseko palibe chimene Peter Mutharika ndi chipani chake angapange cha nyuwani wandisangalatsa kwambiri PJ akuti achakwera tamanga ndi msewu wa East Bank achakwera tamanga ndi msewu wa Chapananga maboma wose anali mbuyo mu msewu anakanika kutani kodi kumanga tsono ine mumfunse Owen takhala pansi parliament ndeti kuti ayi zaka zonse zitimangonena koma ulendo uno tike mu ndalama April yomweyi msewu wa Chapananga uyambike msewu wa Sidikimia highway utani kodi uyambike mufufuze budget itachita dzana ija mupeza kuti ndalama mmene muchatalanimo kodi tayikamba osamango kamba yayi ndalama zayikidwa chakwera wayika ndalama kuti msewu wa Chapananga msewu wonse wa East Bank uyambidwe umangidwe zoona zake zoti msewu sitingakwanitse kumaliza mukudziwa chifukwa chake singakwanitse kumaliza
mukapita kuli Longwe kuli anzathu ena amapanga nsewu chifukwa cha kampeni amangotenga titala pang'ono kuika pamwambapo ikamatha myezi 4 ndiye kuti nsewu wonse watani kodi wati mmene ili nyengo yakuno ku East Park timange nsewu wolimba woti zaka ndi zaka usakhala kugwiritsa chani kodi ntchito tiyamba April yomweyi msewu umenewo kwa Silikimia highway Gwanda Chakwamba highway timanga misewu imeneyi ndi ndalama zimene inu mwatithandizira kuti tizike mbacheti ndipo mwana wanuyo Owen Chomanika analimba mtima kuti aya zivute zitani budget iyi ndifuna misewu imene itani kodi ichitike. Komanso chinthu china chimene mulibe nacho mtima budget imene yadutsayi achakwera ikamo 60 billion yoti tikule chakudya tigawe kwa anthu chakudya tigawe kwa ndani kodi kwa anthu ndiye inu mudziwe kuti mbuyo mosemu ndalama zikayikidwa zimakhala 5 billion 12 billion koma ulendo uno achita times 5 chifukwa chiyani kuli mavuto amene alumikizana njala ya chaka chatha yakumana ndi njala ya chaka chiticho ndiye kuti ndalama akayika zochepa ndiye kuti tilephera kubwera kumudziko kuthandizana koma kuti zimenezo zichitike ndiye kuti Dr. Owen Chomanika mwana wanu agwire ntchito kwacha kakhaleni pansi nonse zikomo kwambiri. Owen takulandira ukumva bwanji nthupe zinthu zili bwino ndipange kwacha mmodzi ndikale napanga kwacha taiminga manja mwamba kwacha moyankha idzina ukomereni kwacha bana sizondikhala zikomo kwambiri chabwino ndiye mudziwe kuti aphungu anamvetsera kale ku nyumba ya malamulo kafungo kanapeza akuti msonkhano utapanga ku constituency siwa secretary general siwa bidamia nditi mati mwapanga msonkhano wachani hati tapufusana mizimu ndifuna tione kuti tilowa kapena sitilowa ndiye ife tati ate tikazipele konko ndiye kwabweratu aphungu ochuluka ndiyambe ndi ma ministers onabo Peter Dimba tabwera ni apo onabo Joyce Chitsulo tabwera ni apo onabo Patricia Kainga Nangoso tabwera ni apo onabo Moses Kunkuyu tabwera ni apo attempt president kana kai pansi pompo chifukwa iniyo ni munthu wankulu baba Malondera tabwera ku Deputy Minister of Transport komanso wankulu wa Chinyamata Malawi Congress Party House awawa mukwaona apapawa ndi nduna zaboma munthu kamakhala bwino ndi anthu amakutsatira tamwambira ni mbanja Chomanika chifukwa cha nthawi sindiyapasa microphone fandi anthu andale osewa akati kwacha wawo ndi 3 minutes ndoti nthawi yatani kodi koma nduna imene kuyang'ana za magwiridwe a ntchito mdziko nduna imene kuthamanga kuti anyamata amene angathe kugwira ntchito kunja tiathandize ndi ati onabo Peter Dimba taombelani m'manja. Deputy Minister Local Government kuchokera ku Mwanza Mai Joyce Chitsulo tamuombelani m'manja. Deputy Minister Foreign Affairs kuchokera ku Zomba inu pokawa atunduna osamango kawa chikao chimozi achakwera ika ku Mwanza ku Zomba ku Chikwawa ku Nsanje achakwera koseko ayika cholinga chokuti dziko tiziyenda limodzi osangoti nduna mbali imodzi yayi tamuombelani manja Patricia Kainga Nangoso. Tona apa palika mnyamata kometa mbali iweyo ungopanga kwacha fandiwe ndoyo kandipa mulandu nthawi yati dzanja pamwamphala chakwe paise magaye osaphekesa yaye dzanja pamwamphala chakwe kwacha Dr. Lazarus Chakwera bwana secretary chenu munanena kuti ndingopanga modelo koma choyamba mundilole ndiyathokoze president wa dziko lino President Dr. Lazarus Makape Chakwera chifukwa munzeru zawo mu cabinet yawo ayamba kufakamo achinyamata kuti patebulopo tizikaonerana bwinobwino kuti zosowa za achinyamata tikhale tikutumikirana mafana tokhatoka mene mamuonera Chomanika mene mukumuonera mfanayi musangomuona kadanzika ni mfanaso naye nduna gemu ili kuchinyamata uyu Owen ndiye kuti Owen Chomanika ndi uyu Dimba anali ma classmate pa polytechnic ine ndili kuchatsa college sakungotola mphepa bwana mawu anga afupi anthu opita kwa Chapananga
akukumana ndi mavuto akulu kwambiri. Ngati Deputy Minister wa Transport, sabata ya mawa tibwera ndi ma contractors oti apange ma access road ayambe anthu aja kumadusa. Paramount Lundu muli pano, mwayimbire Royal Highness Dr. Paramount Chief Kyungu sabata yatha tinali komweko kukakambirana zokhuzana ndi msewu wa Chiweta umene unali wovuta. Mukayimbira akuzani ndi pano tikuyankhula pano Chiweta wayamba kukonzeka. Tikamapita kumakanjira kutiso mavuto bwana Secretary General. Lachiwiri tikutitu lachiwiri tikukumana anduna a finance, a transport, a roads authority ndi road fund tikukumana kulilongwe kutiso tikambirane kuti kuchoka pa Mangochi kupita so kumakanjira kuli mavuto akulu tiike ma access road a Malawi eni yake amisonkho kumusi aone kukoma kokhala ndi mafana ndi president wa chikondi mu cabinet. Zikomo kwambiri makolo anga, zikomo. Then nadziwa kuti nkapanda kumpatsa mphata zitakandikomera munjiramo uyankhulatu ngati alumphetweti. Deputy Minister of Transport ngani ndionena kuti msewu wa Sidikimia Highway komanso Gwanda Chakwamba Highway tiyambe mwezi wa April kuti anthu akuno athandizike. De apa patavula chipewa cha anthu akuone kuti uli ndi dazi paja. Mumangova Moses kunkuyu mdala uja ndi uti kodi akuti boma likutinji. Kodi boma likutinji kuno kunsani kuchikwawa likuti cha Olemekezeka Secretary General, ngati boma timafuna tilengeze kuti ku warehouse ya kubangula chimanga chayamba kutuluka tsopano chimene akuti chigawire kwa anthu awo. Timafuna tilengeze kuti chimanga chochokera ku Tanzania chija talandira ndipo chikuyambanso kuperekedwa chayamba kugawira kwa anthu. Komanso timafuna tinene kuti fetereza amene anena president kuti ochokera ku NIF kupita kumafamu ang'ono wapita. Komanso chomaliza ndimafuna tinene ichi bwana kuti kuno kuli Katunga and Maseya irrigation scheme komanso kuli Katunga and Maseya mega farm. Kumeneku kunali alimi ang'ono. Alimi ang'ono ali ndi minda ing'ono. Ndi anatenga minda ija ndi kusonkherana ndi kuyiunjika pamodzi minda ija kukhala munda umodzi waukulu. Munda umene uja wapanga access zipangizo padakalipa nakakhala kunyumba kwawo. Sakumati ndine mulimi wang'ono, akumati ifeyo tsopano ndi ife ma mega farmers tili ndi munda waukulu. Boma likutero. Tsono nkani ina ndionena kuti timango kamba Shirevale irrigation kapena kuti ulimi wa nthirira waukulu okhudza chigwa chino cha Shirevale. Panopa boma lamaliza 6 kilometers. Ndakuti 6 kilometers imene ija chaka chino tiyambepo ulimi wa nthirira. Njala tisamangodalira mvula yochokera kuchani kumwamba. Fa mvula yochokera kumwamba nthawi zina imatidyetsa njomba. Ikadidyetsa njomba njala imalowa nyumba. Kakhaleni nduna za boma. Koma ndigwirizane nanu kuti nduna zimene osankha chakwera zachinyamata zolimbikitsa dziko. Ndipemphe ma MP nonse amene mwadzamperekeza ona bocho manika kuchokera kumpoto, kumzimba, kulilongwe, kudedza, kudowa, kunchisi, tabwerani, kukasungu, kunsanje. Tamombelani mmanja Owen chomanika. Muntu udzikhala bwino ndi anthu. Dena akamaona ngati kuti Owen aliyekha. Ndipo tikayamba kampeni m'midzimu. Tikayamba kampeni, sitinayambe kampeni. Koma tikayamba kampeni, wina alira. Wina atani kodi? Alira. Tsono ine ndikukomereni mtima kwachayo ayi mungochula dzina ndi constituency imene mukuchokera fa mwayenda kutali mawoka anthu amve. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Arthur Sungitsa ndachokera ku DC Dowa Ngala. Ndine MP kumeneko. Kudzaperekeza Owen Zikomo. Ine ndine Francis Bekanyama ndachokera kudzala nyama ku mitundu Zikomo kwambiri. Ine ndine Ulemu Chilapondwa ndachokera ku Nchisi South kudzaperekeza Owen chomanika. Zikomo. Ine ndine Esther Cecilia Katumba
amene napangalidi Msundwe Battalion, komanso ndine Deputy Director wa Recruitment. Moti sakitika basi ndi department yathu imeneyi. Zikomo. Bwana SG, ine ndi Ozias Chidovu kuchokera kudowedza Northwest kudzala nyama uko. Zikomo. Bwana Secretary General, ine ndine Abel Kayembe ndachokera kwa Kayembe kudowa West Constituency. Zikomo. Bwana SG, ine ndine Ken Kandodo ndachokera Sub Central Constituency. Chipani cha Malawi Congress Party nja ise tawanyamata kufuma kukaya kura kumzimba kura kwa jenda kura kuembangweni. Ndine mwana wenu Chamburanyina Jere Emmanuel pepani chichewa ngumanya yai kwiza kuno niza chifukwa cha nkhalo ya munyane Owen Chomanikara kwacha. Kwacha. Honorable SG, unelina lyangu Ishmael Ndaila unani ngutoshela kudeza constituency jakwe Deza South Constituency akuno kutimbisha akuno mbishire Owen Chomanika nyama ataja kuti tukutama najo chenene paligongole leo tukusaka imanye kuti nchipani cha Malawi Congress Party ata msimuwa yawo tupali uwasilamu tupali kwacha. Bwana SG, ine nachokera kuchiwamba kwa Deji Muru kochewa uko kulilongwe. Ine no dala dzina langa ndine Winston Kaimapanjira. Zikomo kwambiri. Tsono ife ochewa tili ndi mwambi komanso zinthu zikamachitika osamachita uchedwa nkukira mkanda iyayi koma matani umachitiratu. Zikomo kwambiri. Bwana SG, ine mukundidziwa bi angama mundidziwa tai maut. Bwana SG, dzina langa ndine Enoch Chizuzu, MP wa Kunsanje, kumpoto kwa Nsanje kwa TM Lolo kumene kuchokera malemu mbuya Gwanda chakwamba chakwera wadini nkundani Je lero mbopa chemena tumbopa yetibi chabwino. Bwana SG, lero takomera vyakwanga ine ndikafa ndikhale mandevana chidzina chachitali Bichansinkhwache munthu kuchokera ku Nsanje Central Constituency. Mawu abodzi basi kwathu takomerwa tidali tokha ku Nsanje, lero mwatipasa mphale ushu Dr. Chomanika tiphate naye basa. Ife lero takomerwa vyakwanga tikamachoka tikamathamanga kuti tikugwira ntchito yandale padali bampo pang'ono pano, lero pali miya tikagwirana manja Chikwawa tikagwirana manja Nsanje chakwera ikamati 10 o'clock gear waku 2030. Zikomo kwambiri bwana. China nsolo jana yani china nsolo china nzelo ale kakale ni bansi ma MP nonse chifaja ntawi nonse ma NEC members taimirani ugomuli maikanyoni maiselube chisanga tango emirani akanyimbiri mulungu akudalitseni ngati kuli ali region ena aliwonse mulungu akudalitseni. Ndatokoza kwambiri bwana regional chair. Tona abale anga nthawi yatha koma ndifuna ndi adzutse ya deputy president madam Sidik Mia kuti amalizitse china chilichonse kuno tidzabwera kudzapanganso kampeni yakatiti ndi Owen Chomanika komanso ngati ku local government chimanga manena Moses Kunkuyu tionetsetsa kuti mudzimu chilungamo chichitike. Skefa nyimbo ya Abidamia kandi Danlu kandi Skefa whatever tawi Danlu edi okay ndeti for the Danlu akamamaliza Abidamia Danlu uloya akamamaliza Abidamia koma panopa my deputy president Abidamia
tiyankhuleni. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera? Dr. Lazarus Chakwera? Honorable Chomanika? Honorable SG Chimwendo? Honorable RC Peter Simbi Nduguti? Honorable Kunkuyu Peter Dimba Malondera Chitsulo Paramount Chief what? Ndimafumose. Honorable Chomanika, takulandira ndi manja awiri. Ine ngati Deputy President wa chipani wa MCP, tikukulandira lero. A President iso lero asangalala kuti mwalowa mchipani. Chipani ndi anthu. Opanda anthu si palibe chipani. Ndi abale anga tife chosefe tili osangalala kwambiri kuti Honorable Chomanika alowa ku MCP. Tsopano abale anga mwena anenera Honorable Chomanika amanena kuti anasankhidwa unduna eti asankhidwa unduna asanathandize chipani. A President amuganizira kumpasa unduna. Ndi abale anga kumuthokoza President kuti zitukuko zosiyana zikubwera kuno ku Chikwawa North kumupasa mavoti mu September. Kunena zona abale anga mamva kale Owen Chomanika manena kuti Chakwera kuwina. Tikapita ku Lilongwe anthu anena kale si choncho. Tikapita ku Mangochi anthu anena kale kuti avotera Chakwera. Tikapita ku Nsanje anthu amvotera Chakwera. Ndekuno abale anga tisataye nthawi yathu. Tikangopanga masewera ndekuti zitukuko zonse sizibweranso. Kunena zona Chakwera agwira ntchito olimbikira. Chilichonse kuchokera ku Lilongwe paka na ku Nsanje kuli misewu, kuli maskulu, kuli ma ITC center, kuli zipatala, kuli zambiri. Chimene chadzala ndi njala. Zakudya zikangobwera ndekuti basi tu zayenda kuno ku Chikwawa. Anthu kuno ndikudziwa kuti mukulirira njala si choncho. Ne musadandaula. Honorable Chimwendo anena kale kuti a President atithandiza ndi 60 billion kwacha ya chimanga. Chimanga chikubwera musadandaule chafika kale kubangula mamva kale Honorable Kunkuyu akunena kuti chimanga chabwera. Nde sinifuna kukuchedwesani lero. Mabwera mamawa Honorable Chimwendo afuna kuthandiza ya Fanta ya nchere kuti muthandizike lero. Abale anga Mulungu akudalitseni zikomo kwambiri mutsale bwino. Zikomo kwambiri. Ndangati mankonda bida mia. Mama bida tabwera nutsogolo kuno. Tabwera nutsogolo kuno. Ndiye ku chipani cha Malawi Congress Party ngati kuli Deputy President Tavera na Nyamata, thank you. Ngati kuli Deputy President zikomo kwambiri Nyamata. Ngati kuli Deputy President ndiye kuti Deputy President akuchoka kuno kulowa Shire amene ndi abida ndani kodi mia. Deputy President wina akuchoka kumpoto Honorable Catherine Gotani ndani hala. Ndiye kuti chipani choika azimayi malo mwake.
kuti agwire chani kodi ntchito. Nde uku kuli mnyamata uja Ilas Kalimu amene lero chifukwa cha Ramadani watumidwa ndi president kuyenda mizikiti yosiyanasiyana kugwira ntchito kuti mawa anzathu a Chisilamu pamene akumasula nawonso athandizike. Nde kunoko kuli akuluakulu a chipani amene tikugwirira nawo ntchito. Ndi athokoze mayi Ncheka Chilenje, zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni Honorable Brown Mpinga Njira, Honorable PJ, zikomo kwambiri. Ndithokoze Mbambo Simbi, Bambo Kanyimbiri, ndi nonse zikomo nyamira nyamata molalo, zikomo kwambiri. Ndiye nonse Mulungu akudalitseni. Panopa I'll hand over to Danlu kuti ati sangalatse, koma pochoka pano tisapange chiwawa. Achakwera sakufuna ndale za chiwawa. Osambwezera munthu akakutukwanani, osatenga mwala kumgenda kummenya. Udindo wathu atsogolera chipani, wina akapanga chipongwe tisabwezere chipongwe. Ndale zopana, ndale zokuchekana, si ndale zomanga mudzi. Tidavotera matipate democracy imalola zipani zosiyanasiyana. Tiye tikhale mololana wina ndi nzache, komanso tipange ndale zosatukwanana. Zimenezo ndi ndale zimene akufuna achakwera, zolemekezana Amalawi, zosasankhana mtundu. Mulungu akudalitseni nonse, Mulungu adalitse dziko la Malawi. Tathokoza, zikomo kwambiri. Over to you, Danlu. Mene moto ndi momwe waendera msonkhano kuno ku Chikwawa Secondary, makamaka pa bwalo la pa Chikwawa Secondary, mboma limene la Chikwawa, pamene titaona nkhani yaikulu ndiyokuti Owen Chomanika omwe ndi MP wa dera lino tsopano awalandira mchipani cha Malawi Congress kukhala membala weniweni wa chipanichi. Tinaona kunabwera akuluakulu ochuluka, a Secretary General, a Richard Chibwendo Banda, a Deputy President akuchigawo chakumwera Mayi Abida Sidikimia, a Brown Mpinga Njira, a Owen Chomanika amene ndithu ndi mwini wake wa dera lino. Pano ndi Blessings Cheleuka amene ndithu amatsatira nkhani yonse, mwina angopanga summarize kuti Blessings ungafotokoze zotani makamaka pa zimene zachitika ku msonkhano uno lero. Zikomo kwambiri Simeon, unali msonkhano wapamwamba kwambiri komwe tinaona khamu lochuluka, khwimbi lochuluka kwambiri lomwe labwera kudzaonerera msonkhano umenewo. Monga mmene wanenera zambiri zinakambidwa, koma mwina mfundo yayikulu yomwe inapereka chidwi kwa anthu ndiyonena kuti phungu wa dera limene lilo la Chikwawa North kumpoto kwa boma la Chikwawa walengeza ndithu kuti atagwira ntchito ndi achakwera waona kuti ndi bwino kuti pachisankho chomwe chikubwera pa 16 September 2025 akhale sakhalanso independent ayi, koma kuti akhale akuyimira chipani chimenecho cha Malawi Congress. Koyamba kumene amayankhula kuti akupempha, koma tinaona kuti a Secretary General atayima anawalandira ndithu ti ayi ifeyo chipanicho timafuna anthu kumene choncho ife tinakuzindikirani kale, timadabwa kuti mukuchedwa pati. Ndi mwambo waukulu ukudziwa kuti ku Chikwawa ndi limodzi mwa maboma akulu kwambiri kumwera kuno, anthu pafupifupi 271,031 ndomwe analembetsa malingana ndi bungwe la MEC. Ndi ntchito yolimbana kulimbirana anthu amene wawa ili nkati, komanso kunabwera phungu ena unja wanenera kuchokera ku boma la Msanje. Ku boma la Msanje ndi limodzinso mwa maboma omwe kuli anthu ochuluka pafupifupi ukaphatikiza Msanje ndi Chikwawa kumene kumachokera anthu about 418,000 omwe akuyembekezeka kuti azavote. Ndi msonkhano ukuoneka kuti unali ofunika kwambiri ku chipani cha Malawi Congress. Kwakambidwa nkhani zambiri, nkhani zolimbikitsa ulimi, kunoko kudziwa kulingala zija zothirira. Anena kuti kunoko titati tigwirane manja ngati dziko kutha kukhala food basket mchingerezi, kuti kumadyetsa dziko lonse la Malawi. Ndimati nzikufunsa kuti pamene chipani cha Malawi Congress chalandira ndithu amene wa Owen Chomanika, komanso tikangana kutsogoloko kuli miyezi ingapo yochepa chabe kuti ipite ku chisankho, zikutanthauza chani zimenezi ku chipani cha Malawi Congress? Zikutanthauza kuti anthu akuchikonda, ananena apokha
olemekezeka a secretary general kunena kuti akhalani ndi mamiting ochuluka kwambiri, anthu ochuluka akhale akuchoka mzipani zosiyana-siyana kubwera ndithu ku chipani chimene chicho cha MCP. Kwangotsala masiku 166 kuti anthu akavote pa 16 September. Nde chisankhotu ndi nkhani ya manambala, mukakhala ndi manambala ochuluka ndiye kutinso muli ndi mwayi owina mosavuta. Nde zimene zizo kumasa chomanikawa si munthu wamba, ni munthu odali ndi phungu ndithu, ali ndi anthu ambiri anawina ngati independent. Kuwina ngati independent ndi udolo, si chinthu chapafupi. Atachoka ku independence kuja anabwera ku chipani cha DPP, panopa pamene amalengeza kuti abwera mchipani cha Malawi Congress. Nde mwina si okhawo, abweranso ndi ma constituents ma area ndiye anthu ena ambiri owatsatira. Taonatu anthu ambiri makamaka akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress, ena ochokera chigawo chapakati, taona nduna zosiyana-siyana, taona ma officials akuluakulu a chipani cha Malawi Congress kubwera kuzakhala nawo pa mwambo umenewu. Izi kutanthauza kuti achomanika awalandira motani. Akunena kuti achomanika akakhala ku nyumba ya malamulo amagwira bwino ntchito. Anakambapo kunena kuti amati akayima nkuyankhula akuti anduna azachuma amatenga cholembera nkumalemba kusonyeza kuti ndi anzeru. Ndikukhulupirira kuti ambiri otsatira chipani cha Malawi Congress amatsatira bwinobwino nzeru zawo, anaona kuti si munthu wamba, komanso ndi munthu wachinyamata, ndi phungu wachinyamata olimbikira kwambiri. Ukaona zitukuko zomwe apanga mdera lawo lino la Chikwawa North zikuoneka kuti ndi munthu oti amakondedwa. Ndi mwina chinali chofunika kuti asangokhala secretary general kuwalandira, asangokhala deputy vice president Mai Slick Mia, amakamaka Mai Abida Mia, koma akhale aphungu onse kugwirana manja kudzalandira achomanika mchipani mmenemu. Mmene moto ndi mmene akufotokozera anzanga Blessings Chereuka, yemwe ndi mtolankhani amene tinali naye kuno ku Chikwawa North, komwe ndithu chachikulu mmene chachitika nchokuti nduna yoona zachilengedwe a Owen Chomanika tsopano awalandira mchipani kukhala chipani cha Malawi Congress MCP, kukhala membala ndithu okhazikika. Iyayi kufikiranso tsiku lina pamene tibwerenso ndi zina ine malo mwa anzanga onse amene tinali nawo kuno ku Chikwawa North, meneyo ndithu MBC Radio komanso MBC TV. Ndikuthokozani kuti nakhala nafe pamenepo kutsatira zonsezi, kumvera komanso kuonera, ndipo ndikuthokozani kuti munali nane ine Simeon Boyce. Pitizani kuonera zotsatira komanso kumvera maprogramu otsatira pa MBC.